Bawa ondel-ondel, bawa duit 2.000, beli takjil. Ya. Mana ondel-ondel? Aslep, lep, lep. Oh, mana? Masih jauh. Wah, itu dia ondel-ondelnya. Kasih.